Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang hatani debatatu hita marhiti-hiti partangyangat tabudarion, imana tersurat di Yakobus 5 ayat 12 rodi ayat 10. Yakobus 5 ayat 12 rodi ayat 10. Songonom mahatana laos tapai hutihuk mak. Alai parjolo ni saluhut nai alia kadongaku. Una kamu manulun-nulun manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panulunan na asing pe. Alai hatamuna olo o mai olo. Ia hatadang hot madang asaunang madabu hamu tu bagasan uhum molo adong di tonga-tonga muna na tumaun na porsuk martangi yang maibana molo adong na marlas ni roha maride maibana molo adong na marsahid di hamu di jo maka situani huriai asa ditangyakon ibana di dapol maibana dohok miak marhite-hite goar ni Tuhani dungi panguluon ni tangyang hapor siyaw ni manamar sahiti jala paheheon ni Tuhan ima ibana se sama nang dosana molotunga dong diulahon atong masih topo tad dosa mahamu doho masih tangyangan asa malu pamu namar gogos itutudo tangyang ni partigor molo dihabur juhon jolma dosi Elia sabakko doho tita gogodo iba namar tangiang unang joloro udan jaladang ro udan ditanoi tolu tahun ono bulan liling dungi diulahi mamar tangiang jala dilehol langit ima udan dungi dipatubuho tanoi ma parkueda ido sahatna horas badita saluhutna damang dainang lah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Waduh, gandup nasahita, tohodo hita, kurian di debata. Oras sama ngina, kurian di debata do hita, manang kurian di dirita. Laos nagabe ojahan di bagasan minggu taupe di dok. Tuhan manangihon jojo ni naposona molo hurian di debata hita ise do naposona pinbe do naposona punguan naposo bulung molo PPR dang be molo ama-ama ina dang be naposona ise do naposona adong nama dok situa adong nama dok padita molo naso martohonan padita situa guru huria bibil prodia kones dang naposona dang pangula dang adong ulaun na di huriai manang naro hudul baru mulak itu dangarong perat tadi si siapakah saya di tengah-tengah gereja ini ahadonalahu siulah honokku arong gosongoni kita berpikir manang pasobu maesi roman donau dungiu sedang ro songoni do damang daerang lahin holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo didok naposona ise mana posona sonari tergantung ise do tuatta ise do tuhatta molo Yesus do tuhatta berarti imana tuatta molo tuatta ibana berarti hita naposona tetapi kalau bukan Yesus yang menjadi Tuhan kita gak mungkin dia menjadi Tuhan kita dan dang mungkin musehita nagabe naposona manang hambanya
Tidak kolang asal didok damang dainang. Molo na targowar na poso ni debata. Ikonadong do nagabe tadana. Ikonadong nagabe cirikasna. Ido na pinasahat ni Apostel Jakobus sate. Ahama didok na parjolo. Alai parjolo ni saluhut na lea kadongaku unak kamu manulun-nulun. Manang tu parlangitan, manang tu tanoon. Ate. Manang tu panulunan na singpe. Alai hatamuna olo hot mai olo. Molodang hot mai dang. Ate. Tamang day nang nahinaholongan. Manulun-nulun ni botoamu do artina. Takana poso. Penbi botoamu artini manulun-nulun. Bukan jalan-jalan artinya itu. Ate, boleh pikirnya udah dalam marai. Nah, daong bersumpah. Nanti dijulu ni debata. Naso hulau si songonin. Nasala doho daong sutunai dangaro kula si songoni. Dangaro kura hata ho songoni. Ate, sumpah demi langit. Sumpah disambar geledek. Itoro otik suara ni ronggur kan. Itur meribu si mana. Ate. Ahamu seda masa. Ganup nasa akan manulun-nulun. Molo mangihuton guarni debata. Manang mabain, manang marhite, manang mangasahon guarni debata. Alai manulun-nulun. Lam. Si songonima nasotikos. Patik patuluhon. Ate. Ahadi dok patik patuluhon. Unak ko olo. Hata naso tutu. Itu tutu. Daw. Ahadi dok patik patuluhon. Unang olo madok guarni jahu badi bata. Ate. Sian naso dalen. Sian naso ture. Sian naso linggan. Ate. Unang dipangasahon guar di jahuba di bata asa malua ibana nang pe margabus nang pe sositong ate alai atar dibae maguar ni di bata asa didok jolma sitong makana sa tunuaing dangadok kalak Kristen na madok bersumpah ate adu artini sumpahon madulun-dulunon molo disumpah bohado hira-hira artina nunga disihita sitong manang naso sitong disumpahi imahita disima hajong-jong atta alai bolo halak na merjanji makana bolo adong pengangkatan adong madibaen janji alain waeng gabi dibaen mah sumpah garis miring janji minna habedak sarupai. Alai bolo ugamo nasing marsumpa mak. Molo Kristen marjaji mak. Laos alani ido gadup nasahala Kristen dangolo bersumpah. Kecuali na putus cinta. Ate. Usumpah homma ito. Naso manguli biao. Innaka. Anggo sotuho. Innaka. Meyakit ton rohanaw na to alani belgani holong na hati hai alai dungsai dan saut palaki ahna masa putus ma ito tangarong besumpah-sumpah na inaro berarti dangarong nasitong alani damang dainang asa unang madabu tu bagasan uhum didok dangarong jol manaboy mangulahot sumpai bereng mak nate bereng mak adong dotona sian aka opunio putta nama dok tuaka pino parna sotung merdu mutimus mututimusna ninna ahamalabadi isumpahom maun molo pajuk patimusna tutimusta ikomate mahita
Iko susah mahita. Ay waro ikon nisakapan na sudinggan si songon. Marsumpama. Marsumpama. Damang day nang nahinaholongan. Maka na bolo dihita, utibbo bolo lihala batahod didok adong mabadan. Adong mabadan. Manangisi si Osipadan, turipurna tumagona. Dekkeni sebulan denne. Tutonggina tutabuna. Manangisi si Osipadan, turipurna tumagona. Ima bolo halak batah. Maka ada bolo didok gaduk nasahita mangulu di bagasan hasit tongam mak unang tau dihod dirita nasositong alai tapake hatani debata tapake guarni debata tapangasahon hira nasitong nasiat debata HP nama nutupi dirita namang ihut bohado muse akka huriani debata na poso ni debatai molo adong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk martangyang may bana molo adong na marlas ni roha marid di may bana dodo adong gosongon di tonga-tonga ni huria masa maparsahito di bana lang ipabuwa tu parhalado tu situa si ibana dang tarboto sotar boto-boto ngalau tu detu sian na sotar boto gabe mago sian na mago ngai dia beban tamang day nang nahinaholongan mago ibana dang dipasahat tu ganuk nasa pangula di debata dang dipasahat tu debata makana tung masai rikot do molo martangyang molo adong naporsuk di bagasa parngulot tapapa tohon adong parhaladu harwana suguru hana mabigi akalualuta tangarong kan justru bolo tapabua adong dongatta martangyang adong dongatta muse molubui patupahon dalan ni debata asa ruar hita siak kapor suho. Makana ido didok muse molo adong namar sai diamu di jo maka situani huriai asa ditangyak kon ibana di dapol mak ate ibana doho miak marhite-hite guarne tuhani isi amu nahya di dapol situa ali unai guare hamu situa pad dapol linawan no adok kau nehya dapol situa kecuali nyonya situa ate mungkin hari dapol situa itu kan ale arong asing ninyonya situa marang pasangan ni situa mungkin inangi situa idapol mama tanah au ngahya idapol inang situa itu tuh boido dohonon nih manang inatani situa au ngahya idapol amang situa pas dui kalau nasale unang pola curiga itesi ate damang daidang lahina holongan alaya hana didok namar hata nama makke hata da polidison alay mamakke miya didok jalamar hite-hite guarni Tuhan ate ahana didok na adong dalan dinalaho patupahon hamamalum ni parsahiton asing dung martangyang disakape masongod dia dalan nalaho majakon hamamalum sian parsahiton makana madapot todongan namar sahid nanti madapot todongan namar sahid pe hita dang martangyang amen mulak mahita dang sore tau to mesida tabereng mak manguluduh manang dang se inam se kan itu kan alai di sibak katatai nabuhado harwa amang nabuhado harwa inang ate songonon nagodang ni pengalaman martaringo madisi sian pangatusion nasitong ima tapasah ima muse parbue ni tangiang ahama efek na muse pakorhon na bui magabe
hatop hipas malum sian parsahiton. Jadi patuduh kolong berarti ganupna saakana poso ni debata, huria ni debata, keterbukaannya dong. Unang sip alai mago. Berterus teranglah dan terang teruslah. Ate asa patar sudia kahinauli do tinadingkan. Jadi bolo marlas ni roha di dok maredde maibana. Ate bolo marlas di roha maredde berarti memuji Tuhan, unang lupa diri. Ate dapot nadinggan, dapot nature, dapot nauli, dapot nabasa, unang lupa diri. Unang lupa diri. Jol mana lupa diri do molo somaredde memuji Tuhan. Bahasa lupa diri berarti bana ma debatana sendiri. Nang dipuji beguar ni jahuba debata. Alai bolo nama redde ibana ditikki dapotan las niroha ibana berarti dingoti bana siad debatado sude. Alani debatado. Asini rohani debatado. Dang alaniau alai alani debatado. Imatadana huriani debata. Imatadana naposo ni debata hita molotai huton ganup nasahatanai. Namangi hudidok muse dungi pangoluon ni tangyang hapor siaoni mana marsahiti jala paheheon ni Tuhani maibana se samanang dosana molotungadong diulahon. Tabune ate. Akana didok di dia hamu marpungu dua manang tulu halak di siduau. Unang sahalak ta. Isena olo tunggal libana olah salakna atau emah au sendiri pe martang yang makodui. Ale di dia dua tulu halak didok asa didok do hita marsaor. Asa didok tu parsauran agar kita bersekutu. Pamatang ni Kristusi ikut sada. Ate. Songo dia pe toropna, songo dia pe gudangna ikut sada. Unang marsa sahalak. Ai gumugudo bolo rapita maribakon polan mangasahot dirita sendiri ate. Atong masih topota dosa mahamudo masih tangyangan lima didok. Ate. Unang adong dendam. Masih topota dosa. Molo adong nama madok salah mau disiamang. Enggak. Buru puas si buru bakara molo dung puas suada marain na halak batak. Molo hita adorang soidok pe salah mau disi ngata botoi. Ate. Alai unang pagi jang roham. Ate. Ikut di paserep do jol mana mengaku salah, ko serep do dirina. Itu kan ngahudok laking salau. Lamu sekan. Dan songoni. Alai bolo ganup nasa jolma ikut do ibana mengaku dirinai nasalah. Molo di pasaha tudongan na ibana nasalah. Disi ngase sadusa namangina. Ingot tamu bay. Molo salah hita tudongata takui buse ngasalah aubah. Marpamuati maroham. Ngase sabi dosata. Secara psikologi jol masih songoni dona merdeka. Moloboi ibana malua sian si songoni berarti kemerdekaan nasitong ibana. Jalaboi ibana dinggan dinalah mangalak katujuh. Alai bolo say maus dolok koti. Ioromorom maun, isipasipam maun, itabunihom maun. Apala buni situ tu tarboto do ujung nak. Lalu sebuah HP dah karung situ tu pun terbukalah. Tamang daidang na hinaholongan. Jala unang adong nagabi dendam. Asal hubereng inatan itormoru rumurhu inna. Asal hubereng amatan itor tipis do dompet tu inna. Merasa tepos dua bolo hubereng ibana inna.
alai bolo didok do bolo huberek kamu bah gajah ngumurku nang peta bau baku inna kan boy tak masalah las do rohakku bohaman ya rohakku ngai boto hamu niani nimda mamuse alani damang dainang ganup nasana porsiai dang adong namar beda di si dang adong namar porang di si sa sesama ganup nasa pamatang ni Kristus sidang arong nagabi marsi sugo roha marsi patu padu sadao wuhama sugo di rohan di tangga kabirang mamereng tangga siamu dang arongi sugo rohan di si malolong na habirang mamereng si malolong na siamu daong saru padui songoni nak kita molo adong marsi lateat di si berarti luar biasa damang dainang nahina holongan makana di dok mamuse namar gogo situtu do tangyang ni partigor molo di haburju honom maibana na ditodo di batado hita nagabe huria nagabe partigor hita disi molo taulah do gadup nasa akahata lai jadi unang tarok martangya kita Tuhan pasu-pasu mau ramoti mau dongani mau tupahi mangulukon alidang ulo mangula ulo mo ni rohani Tuhan waduh hira-hira manginang kita minta berkat sama Tuhan tapi kita enggak mau mengerjakan apa yang dikehendaki Tuhan waduh hira-hira songoni macol mana holam mangidu alai dangolo mangalehon dirina dangolo mangalehon buah detik nare minggui na pesta kotilon atok doha mulak adong do na SMP dangarong kan nomor janji ta kan ale bolo hubereng sak 1 jam 5 isi mah hita tinggal isi ate buasa hita dang bui bertahan nasu dirit tadu dihuriai itu sesak napas dohita boleh isi terus manang kembu dua semata isi baru ere HP di hari Rabu do Kamis dong sapu jamita songoni do da utabuado lomoado rohana jala di hasi holi do di bagas joroni debata itu dang merlubah mulak sisa tugari jeliling mamasukon isu dimulai liling masayon nah bah nang gosongoni ngarepot tangarum songoni ulang tabai kuriei gebe nganan lomoni rohatta dang lomoni rohani Tuhan unang gawe sejauh hita minar saat di gereja cormurhig ate nang boy sasitonga molo sejauh pe hita murhing porak tu gereja minar ma las rohan ala di bagasan rohana mangatusi do ibana napa cupa do Tuhan doau napa cupa do doaku do pamatang ni Kristus una ngatong bereng dongamu songojol manasing makana idok kami ujono do namar huria daripada nasing ujono namar huria pamatang ni Kristus molo dong atas samarka belum tentu arong asing agamana asik kaporsionna asing museno pangalahona asing muserohana asing pabahenanna damang dailang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus makana ikonna tigordo ganup nasa parngoluon makana idok Tuhani namar gogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon tahaburjuhon mah tahaburjuhon dungi di bae masielia nagabe sada contona jolma do sielia sabako do hotita ate saruba do tita sabako do tita ate gogo do iba namar tangiang unang joloro udan jala dang ro udan ditanoi 3 tahun ono bulan lelingna masa mahalio potir hati hai ate masa halia potir alani
hadusaun ni hala Jahudi martangi yang sielia asa dilehon pangatusiot tu bangsoi asa diboto bangsoi na marhuaso do debata unang joloro udan ima pangiduan ni sielia 10 tahun maliling nadang ro 36 bulan na tamang denang na hinaholong sarupa dohot tita do sielia ditangi hot debata do tangyang ta amang inang ditangi hot debata do tangyang ta dipatu padona hobar tulomota manang hobar tulomona do hobar tulomota manang hobar tulomona hobar tulomona ditangi hot debata do tangyang ta ditangi hot dipatu pado hobar tulomota dipatu pa hobar tulomona ante jala hama na taida si sian sielia habida na tuhita sielia dipangido ibana dang roudan songonna ditangyak kon sielia ima dang roudan asa mangajari bangso Jahudi dungi muse diulahi mamartangi yang jala dile holang iti maudan dungi di patubu hotanoi ma parbue gabiding gamma marningo mabangsoi ayadong do debata si pujion si sopao alani damang dainang nahina holongan rikot jumulu taat tusi nasadalado hati goran hasitongan asini roha dohot hadingganon nasiat debatai nang tangyangta natinangihon ni debata tangyangta natinangihon ni debata jadi margogo si tuturo tangyang ni partigor molo dihaburjuhon ninna berarti ganup nasahita ikod do makaburjuhon hati gorani ikod burjudo hita jala setia di hati gorani jala si partangiak kita si partangiak kita asa disima hita tadda disima hita tarida nagabe huria ni debata naposo ni debata do hita bukan hanya meminta tetapi kita juga memberi ate ala debatado na mga lehon jala debatado museha sahatan ni ganup nasa dirita nagabi silehon-lehon manang pelean tuibana atong tapasahap madirita tutuhani jala ganup nasa tangyang ta nang jojo ta tangi honon nama amen martangya kita